Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ngayon pag marabi tayo kakabsat, hallelujah. Da kayo nga agbibuya iti kada kami iti Facebook. Makikadwa kayo kadi babaan akti panangidayo tayo iti apo kakabsat. Hallelujah, hallelujah. Kantaan tayo na ito'y God is so good. Hallelujah. Sa kaming at kararag tayo kakabsat. Madaydayaw iti apo. Hallelujah. Hallelujah. God is so good. God is so good. God is so idaydayaw da kabanan apo ti daytoy nga rabii apo Dios. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Umay kami manen apo dita trono ti parabor mo ti daytoy nga rabii si papakumbaba kami apo nga maiken ka apo Dios. Hallelujah. Tapno idaydayaw da ka kanitantanok da ka apo kadagiti biag mi apo Dios. Hallelujah. Ngem sakbay apo ngay tultuloy mi apo ti panangidayaw mi ken ka sukimaten man apo dagiti biag mi tunggal may sakada kami apo Dios. No adda makitam apo nga nakabasulan mi dito sangwanam dawaten mi kadi o apo Dios iti panang dalos mo kada kami pakawanen na kami apo Dios linisam dagiti biag mi dagiti puspuso mi apo Dios tapno may karikam apo nga agdayaw manen ti daytoy nga rabii apo Dios ket apo bendisyonam kadi daytoy nga ramid mi apo Dios lukatam ti puso ti tunggal may sa apo nga agdengdengeg ken uray pay ti agbuybuya apo kada kami apo Dios dawaten mi ti pananglukat mo ti espirituan apo nga pamati apo hallelujah pastreken da ka kumaapo kadagiti biag da apo Dios hallelujah ket apo mangaganda dagiti sasawm apo nga mangted apo iti waya-waya apo Dios kadagiti nabalod apo hallelujah iti sakit anyaman apo dagiti nga nakaibaludan dagiti hallelujah dagiti anyaman apo Dios nga dati problema na apo sikati tugon dagiti so amin apo nga problema apo Dios so nga apo ti daytoy nga rabii apo Dios makikadwa ka kadi kada kami apo Dios habang itultuloy mi apo daytoy nga aramid mi nga panangidayaw ken ka ket apo hallelujah ibati mi dagiti nabatbati pay apo nga ramid mi ket itultuloy mi ti panangidayaw ken ka apo Dios daytoy ti dawat ken kararag mi ti napatugunay nga nagan ni Jesus nga po mi amen and amen hallelujah kantaan tay kakabsat di agsasarang tay ito ijay hallelujah hallelujah anyan nagragsak indon umay ti apo
syudad. Tundong ang sapa kadagiti aminan ay salagan. Doon ko nayo isot na o ti Diyos ingkay linggay. No saan yu apatyen usain kay lang amen. Nagsasara kay tumijay kay ruangan di napintas a syudad. Tundong agsapa kadagiti aminan ay salakan. Sasara kay tumijay jay ruangan di napintas a syudad. Tundong di agsapa kadagiti amin ay salakan. Hallelujah, hallelujah. Oh, glory to you, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Kantaan tayo kakabsat ti asidigen ti Aina. Hallelujah. Madaydayaw ti Apo. Hallelujah. Tiempo ipagdaan na ti asidigen ayay na ti manupot iti barswa
rabi when you algam iyay ti mangispa. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. When apo pudno launay apo nga ti kinantami ket ay sidigen ti yaay mo, apo Dios. Hallelujah. Apo, hallelujah, si sasagana ko mat, titunggal may sa kada kami, Apo Diyos, uray pa'y dagiti agbuy-buya kada kami, Apo, iti online, Lord, dawatin mi kadi, ngay saganam tibiyag, titunggal may sa Apo, kada kami nga namatiken ka, uray pa'y, Apo, dagiti agbuy-buya, ngawan pa'y ti pamati da, Apo Diyos, sapay kumatek kada ka, Apo, ti panawan, nga makangag, da kadagiti sasa, Apo Diyos, hallelujah, hallelujah. Tapod nulaw na, Apo Diyos, nga dagiti mabati, Apo, talaga nga dosa indalak amon, Apo Diyos, kas kinantami, Apo, daytoy nga kanta, Apo Diyos, asidigan, Apo, umasidigan nga masidigan, Apo Diyos, hallelujah, dakan, Apo, iti ruangan, Lord, hallelujah. Apo, hallelujah, bendisyonam, titunggal may sa Apo nga namatikin ka, saan da kuman, Apo, nga yalang-alang, Apo, iti panagserbida ken ka, Apo Dios, hallelujah, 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 kanayon mi, Apo, nga ibaga, daytoy, tuwing, ada daytoy nga ramid mi, Apo Dios, tapon nula unay, Apo Dios, nga kakaasi dagiti mabati, Apo Dios, hallelujah, urayan mi, Apo, iti panakangeg, iti trumpetam, Apo Dios, hallelujah, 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 word, Apo, ito iti padaanan mi, Apo Diyos. Hallelujah. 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 Tidawat kin kararag mi, Apo, ang mga liplipatan dagiti. Nayon ti bagbagi mi, Apo Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Tami kayat, Apo, ngaglakam da, Apo, tirigat iti rabaw ti daga, Apo Diyos. Apo, ipaimami amin kin kadigitoy, Apo. Hang kami nga mauma, Apo, nga mangikarkararag kadakwada, Apo. Nang runa, Apo, temay ka diti rabaw ti daga nga saan, Apo, kadigiti nalintag kundi, dagiti daddo mga managdakdakas, kagaya mi idi, Apo Diyos, hallelujah. Babaan, Apo, ti pamati mikin ka nabalbaliwan, dagiti biyag mi, Apo, hallelujah. Iso nga, Apo, paima mi, Apo, kin ka dagiti biyag, ti tunggal may sa, Apo, ngagbibuya ka na kami ti online, oh God, hallelujah, hallelujah. Bendisyonam, dagiti saom, Apo Diyos, ngay palasat mo, iti ayatim, Apo, nga dipen mo, Apo Diyos, dawatin mi ka di, di pa nang lukat mo, iti pamati, iti tunggal may sa, nang runa, Apo, iti na espiritu nga biyag, iti tunggal may sa kada kami, Apo, kiti paay mo ka di, kadakwada, nga dagiti sasaom, Apo, nga manggaganda, Apo Diyos, agrema, kumaapo, kadakwada, dagiti saom, Apo Diyos, ipalagip mo, ngay palagip, nang runa, dagiti aglamlami, sa Apo nga Kristiyano, Apo Diyos, hallelujah. Katapog takderan, Apo, tay ayatem nga dipen mo, Apo Diyos, bendisyonam, tinendagan nga bibig na, Apo Diyos, kati ipaay mo, iti triple anointing, Apo, tapno dagiti sasaom, Apo, mayibkas na, Apo, nga nasayaat, may lawlawag na, Apo, nga nasayaat, kiti pakaawat mo kadi kada kami, Apo Diyos, kadagiti sasaom, Apo, ngayon kamanggan, kat aramidin naman en, Apo, tinakay panggapan, dagiti sasaom, kadagiti biyag, kadakda kami, Apo, nga nagpamatiken ka, Apo Diyos. Iso nga, Apo, ti dayto nga rabi, paimamiken kan, Apo, ti adipen mo, ngayon karamaten. Dayto iti dawat ken kararagmi, tinapatag-unay nga naga ni Jesus nga po mi. Amen and amen. Thank you, Lord. Lord, hallelujah. Praise God. Kablawan kayo, ti daytoy nga rabi, ti napatay ganagan niya po tayo nga Jesucristo. Agyaman tayo kaniya po Diyos. Ta ada tayo amin itatang agkakadwa ken nagmaymay sa amin, iti uneg iti balay ti Apo. Kastameten kada kayo nga agbuybuya kada kami itata agdengdengeg kada kami. Iti daytoy nga rabi agyaman kami ket sapay kumanga ti Apo ket bendisyonan ken tulungan na tayo. Agkararag tayo kadi sakbay nga agtultuloy ti aramid tayo. Apo, madaydayaw ta napatig nganagan mo. Agyaman kami launay
Ta adda kami manen nga agmaymaysa nga mangidaydayaw agdengeg kadagiti sa manen ita iti daytoy nga rabii dawatik kadiken kaapo Dios nga bendisyonam dagitoy nga kakabsat isuda apo nga agdengeg kadagiti sa uray pay kadagiti kakabsat nga agbuybuya ken agdengdengeg kada kami itatta iti daytoy nga rabii apo Dios iti online iti Facebook sapay kadi apo Dios nga sikat imang bendisyon kadakwada ipakaawat mo kadi nga nasaya at dagiti sa apo tapnon maawatan da kadi nga naimbag madaydayaw dayta napatig ganagan mo sikat tumulong ken makikadda kada kami apo ti panagpatpatuloy daytoy nga aramid mi dawatek kadi apo nga pulutam ti adipen mo nga aramaten nak kadi apo nga kalasugan iti bendisyon ket madaydayaw dayta napatig ganagan mo amay kaputinagan ni Jesus nga pumi dawatek amin dagitoy. Amen. Praise God. Hallelujah. Kada kayo kakabsat nga agdengdengeg ken agbuybuya kada kami itatta iti daytoy nga rabii itoy Commission for Christ Fellowship kablawan da kayo iti napateg ganagan niya po tayo nga Jesus agyaman kami ta adda kayo manen nga nanglukat kadagiti iPad yo, computer yo, cellphone yo. Tapno no magipagmaymaysa kayo kada kami itata nga agdengeg kadagiti sasao ti apo nga kayat namanen nga ipakamo ken ibaga tapno nagmaymaysa tayo amin iti daytoy nga rabii madaydayaw dayta napateg nga nagan ti apo. So iti daytoy nga rabii ti teksto tayo ket masarakan dito'y may kadwang Pedro, Kapitulo 3, versikulo 11, agpatingga iti versikulo 14, ket kastoy dagiti sao ti apo, kunana dito'y, yan tangay kastoy, ti pannakadadael to, dagito'y, anya nga rod, akita ti tao, ti pagbalinan nyo, masapul nga idaton nyo, ti bagiyo, iti Diyos, ket agbiag kayo anasantuan. Kabayatan na ororayin nyo ti idadateng ti aldaw ti Diyos. Aramidan nyo ti amin akabailan nyo. Amang papardas iti ay na. Ti aldaw apan nakauram ken pan nakadadael dagiti lang langit ken pan nakatunaw to dagiti planeta. Verse 13, ngem namnamaen tayo ti ingkari ti Diyos. Ti baro alangit, ken ti baro adaga, apag naidanto dagiti kinalinteg. Verse 14, iti kasta, gagayem ko bayat ti panagororayo, iti daytangal daw, makikapya kayo ti Diyos, ket ikagumaan nyo ti agbalin anadalos, ken awan pakapilawan na, iti imatang na. Ni Apo Diyos, bendisyonan na, dagitoy nga paset, dagiti sasauna, iti daytoy nga rabii. Praise God. Ti mensahe nga kayat ko nga idanon iti daytoy nga rabii kakabsat ket kasto iti panagkunana be diligent. Be diligent. Agbalin nga napasnek, nagaget, naregta, nadalos. Ado ti kaipapanan na dayto itatta kakabsat kada tayo iti daytoy nga rabii apay nga agbalin tayo nga napasnek wenno apay nga agbalin tayo nga nagaget apay nga agbalin tayo nga naregta no apay nga kastoy ti kayat ko nga idanon kada kayo iti daytoy nga rabii kabsat ngamin aguroray tayo iti may kadwang ngayaay ni Apo tayo ng Jesus. Wenno aguroray tayo, iti jemakon kuna apan nakaipangato ti iglesyana. Ti iglesyana kayat kung asawen, dagiti iso amin amamati, itinagan ni Apo tayo ng Jesus. Iso nga naugasan iti napateg nga dara na. Iso nga imawat, iti anak na nga bugbugtong, nga ni Apo tayo ng Yesu Kristo, gaputa inikkan na tayo iti kalintegan, ngagbalin nga anak na. Iso nga no inikkan na tayon iti kalintegan,
nga agbalin nga anak na, masapol nga agbalin tayo nga diligent, napasnek, nagaget, naregta, wenno, nadalos. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. A diligent person described as industrious, conscientious, matalek, not idle, not neglect, not lazy. So, dagiti tattao nga napasnek, nagaget, naregta, kakabsat, ket tattao da nga matalek, sanda nga nasadot, sanda nga naliway, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Iya libro ti Ecclesiastes, Kapitulo 9, versikulo 10, dahito iti ibagana, may papan iti kinapasnek, wenno diligent kakabsat. Itanyaman nga aramid mo, ipakat mo ti amin nga kabaelam. Ulitek kadi kakabsat. Iti amin nga aramid mo, ipakat mo amin akabaelam. Kasdya ti panangilawlawag na ditoy kakabsat, dayay panagbalin nga napasdek, naregta, nagaget, nga tao, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Kang runaan na kadagat tayo amamati, kanya po tayo nga Jesucristo. So, kasmay sa apudno nga mamati, kasmay sa apudno amamati, kanya po tayo nga Jesucristo, namnamaen tayo nga isuna ket umay, namnamaen tayo nga agsubli, niya po tayo nga Jesus. Ti panagsubli na wenno ti iyaay niya po tayo nga Jesus, saanen nga umay dito'y rabaw ti daga, tapnon mga sabamanen, tapnon mailan sa manen, tapnon makikadkadwa manen, kadagiti tattao kakabsat. Saanen? No di kaddi iti panagsubli na ket agpatinggan tulaeng iti tangatang, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Inton aguni iti trompeta ti Dios, kabsat, agpatinggan tulaeng iti tangatang. Kat ibagana ti kinantatayo itatay, nga dagiti natay, ken Kristo bumangon danto. Madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Kat dagiti si bibiyag, amamati, kanya po tayo nga so Kristo. Dagiti naggaggaget, iti pamati. Dagiti saan nga nagsadsadot, iti pamati. Dagiti saan nga nagliliway, iti panagserbina, kanya po Diyos. Sumabet dantumet ang makikadwa kadagiti natay. Kanya po tayo nga Jesus, iti tangatang, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Isong iti daytoy nga rabii, ti sao ni Apo Diyos, ti mensahe ti Apo kada tayo, i-encourage na tayo, nga agbalin tayo nga diligent, iti panagserbi ken ni Apo Diyos, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Juan Kapitulo 14, versikulo 1, agpatinggay ti 3, kunana, ni Jesus kadakwada, saan kayo amadanagan, ken mariribukan, mamati kayo ti Diyos, ken mamati kayo met kanyak, madaydayaw iti Apo. Dagiti mamati ken ni Apo Diyos, nga nakagaggaget, nakaregregta, saan nga naliway, iti panagserbi ken ni Apo Diyos, saan nga naliway, iti panangidaydayaw ken ni Apo Diyos, awan ti pagdanagan da, awan ti pakariribukan da, oray no adda ti pandemic, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Apay nga awan ti pakadanagan da, awan ti pakariribukan da, ammo da ngamin, nga temporaryo laeng, iti panagyan tayo ditoy, ammo tayo laeng, at temporaryo tayo ditoy, gangan na et tayo ditoy, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Kakabsat, iso nga saan tayo nga madanagan, saan tayo nga mariribukan, mamati tayo laeng ken ni Apo Diyos, ket ti panamati tayo iti Apo, mamati tayo met iti anak na, ket ti panamati tayo iti anak na, kakabsat, umay na tayo alaen, ket apay nga umay na tayo alaen, makita na ngamin, dayay kinapasnek tayo, makita na ngamin, dayay kinaregta tayo, makita na ngamin, dayay kinagaget tayo, ngagserbikan kuana, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Verse 2, adu ti kwarto ijay balay ni amak,
Ket inak, mangisagana ti pagyanan nyo. Diyak kuma ibagbaga daytoy kada kayo, no saan pudno. Madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Iso nga pudno kakabsat, ti bagbaga, iti saot, ti Apo. Pudno ti ibagbaga ni Apo Jesus. Iso nga mismo, iti nang ibaga, iti daytoy. Madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Iso nga saan tayo nga madanagan, saan tayo nga mariribugan. Baka nyo ibaga tayo, at nga tapay pagyanak to ijay. At danto nga tapay lugar ko ijay. Dayjay siguro sa ludsod. Nga umay kada tayo, kakabsat. Ngam saan tayo amadanagan, saan tayo mariribugan. Apay, gaputa, adu ti pagyanan tayo ijay, nalawa dayjay lugar. Ngayon sagana, iti Apo nga agpaay kada tayo, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo kakabsat. Iso nga, diyak ko maibaga daytoy kada kayo. Iso nga, ni Apo Jesus, saan na nga inlimad daytoy? Hanga sekreto daytoy. No dikat di ko na ibagak daytoy, gaputapud no daytoy. Madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Ti panagsubli na kat pudno. Dayjay lugar, dayjay langit, when dayjay mansyon, nga gururay kada tayo kat pudno, kakabsat. Madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Verse 3, kunana. Kalpasan ti papan ko, panangisagana iti pagyanan nyo. O makita yon. Kalpasan ti papan ko, panangisagana iti pagyanan nyo. Umayak to. Umay kay to alaen. Tapnon adda kay to met. Iti ayan ko, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Nagsayaat na kay mimbaglaunay. Kakabsat dayay panagserbi tayo kan ni Apo Diyos. Dayay panagbalin tayo nga napasnek. Dayjay panagbalin tayo nga naregta, dayjay panagbalin tayo nga nagaget, iti panagserbi ka ni Apo Diyos, supapakan na dayjay, gungunan na dayto araramidan tayo nga panagserbi ka ni Apo Diyos kakabsat, gaputa ibagana kada tayo nga umay kayo alaen, madaydayaw tinapatay, nganagan iti Apo, tapnon sa dinot ayan ko, adda kay tumet ijay, madaydayaw tinapatay, nganagan ti Apo kakabsat. Iso nga, ni Pedro, inaramat na, ijay, may kadwa nga Pedro, kapitulo 1, versikulo 5, inaramat na, tisao nga, giving all diligence. Kakabsat, giving all diligence. Add to your faith. Madaydayaw tinapatay, nganagan iti Apo. Kitaan tayo dito, 2 Peter, chapter 1, verse 5, kunana, but also for this very reason, give all diligence. Add to your faith. Madaydayaw tinapatay, ganagan iti Apo. Isu nga kunana dito, isu nga ibagana kada tayo, give all. All. Amin. Isu nga, daya isu amin, nga kinagaget tayo, kinaalibtak tayo, kinapasnek tayo, itad tayo amin kani Apo Diyos. Madaydayaw tinapatay, ganagan iti Apo. Isu nga, no kasanot kinapasnek tayo, nga mapanti trabaho tayo, no daduma, agap-apura tayo nga mapan iti trabaho tayo. Nakalalisto tayo nga mapan iti trabaho tayo. Ngam no mapan ti panagserbi no daduma, ay na nakabaybayag. Nakabaybayag tayo no daduma. Ngam no trabaho, di tayo makayat ti maladaw, agap-apura tayo. Numapan iti trabaho kakabsat. Ngem, kitain nyo ditoy, ibagana ditoy 2 Peter chapter 1, verse 5. Nga kunana, give all diligence. Amin. Isu nga, awan ti reserba tayo, kakabsat, iti panagserbi tayo kaniya po Diyos. Madaydayaw, tinapateg, nganagan iti Apo. Isu nga kunana, nga aramatan nyo amin, akinaregta. Aramatan nyo amin nga kinapasnek, plus mainayon iti pamati, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Isu nga tulungan na tayo kuman ni Apo Diyos, nga agbalin, nga naregta, napasnek, iti panagserbi tayo ken ni Apo Diyos, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Ket dagitoy akinaregta tayo, dagitoy akinapasnek tayo nga agserbi ken ni Apo Diyos, gungunaan na tayo iti Apo.
kakabsat, gungunaan na tayo ni Apo Diyos. Iso nga dito may ikadwa nga Pedro, Kapitulo 1, versikulo 10 ko na isot gapo na kakabsat ko, ikagumaan nyo timang patalged, iti panangayab, ken panangpili kada kayo ti Diyos. Tapnon saan kayo to asumi na iti pamatiyo, masapul amasursuro, ti agbalin anapasnek, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Ni Apo Diyos, isot nangayab, ken nang pili, kada tayo kakabsat. Isot nangayab, ken nang pili, kada tayo. Isot gapuna amasapul, nga saan tayo nga suminsina ken kuana, saan tayo nga umadayo ken kuana, masapul akumpet tayo ken kuana kakabsat, kang runaan na kadagituyan nga alaldaw at datayon kadagiti maududin nga alaldaw at datayon kadagiti panawen nga maududin kakabsat. Isu nga masapul nga saan tayon nga suminsina ken ni Apo Dios. Saan tayon nga suminsina iti panagserbi ken ni Apo Dios. Saan tayon nga umadayo iti panangidaydayaw tayo ken ni Apo Dios. No dikat masapul asursurwen tayo ti agbalinen nga napasnek madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Mapan tayo itatan ditoy paset ti mensahe tayo kakabsat. Kunana ditoy, be diligent to live godly lives. Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Be diligent to live godly lives. Agbalin tayo anapasnek nga agbiag anadyusan. Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Agbalin tayo anapasnek nga agbiag anadyusan. Kastoy ti kayat ni Apo Dios nga pagbalinan tayo, bayat nga gururay tayo, iti dadateng kenyaay ni Apo tayo ng Jesus, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo kakabsat. Kastoy ti kayat ni Apo Dios, agbalin tayo anapasnek, kadagiti na Diyosan nga panagbiag tayo. Saanen amasapul nga iyang angaw, saanen amasapul nga ngang angawen, saanen amasapul nga agdudua tayo. No dikat di agbalin tayon nga napasnek, may papan iti panagserbi, may papan iti panamati tayo ken ni Apo Dios, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. May kadwa Pedro kapitulo 3, versikulo 3, versikulo 11. Kunana ditoy, yan tangay takastoy ti pannakadadael to dagitoy. Anya nga rod akita ti tao ti pagbalinan nyo. Daytoy ti saludsod. Kada tayo itatta. Gabuta ibagana kada tayo nga be diligent to live godly lives. Agbalin anapasnek nga agbiag nga nadyusan. Itatta nga rod no daytoy nga saludsod nga umay kada tayo, kadagiti panunot tayo, nga umay kadagiti biyag tayo kapsat. Anya nga rod akita ti tao apagbalinan tayo. Anya nga rod ti kayat tayo apagbalinan itatta. Gaputa adda tayon kadagiti maududin nga laldaw. Kapsat gaputa adda tayon kadagiti maududin nga laldaw. Anya akita ti tao ti kayat tayo apagbalinan. Kapsat, daytoy ti saludsod. Ngem, kunana ditoy, sungbatan na metlaeng, daytoy nga saludsod. Kunana, masapul nga idaton nyo ti bagiyo iti Diyos, ket agbiag kayo nga nasantuan. Ulitek ka di, daya saludsod, nang umununa ditoy. Anyang arod, akita, ti tao ti pagbalinan nyo. Daytoy ti saludsod. Ngem ti sungbat, nga pangtulong na kada tayo, tapnon maamuan tayo, tapnon masungbatan tayo daytoy. Tapnon pagtulnugan tayo kan aramidan tayo daytoy. Kunana, masapul anak ko, idaton mo day tabagim kanyak, ket agbiag ka anasantuan. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Kas jay ti agbiag nga nadyusan.
kasjay ti agbiag nga Diyosan. Saan laing nga dayay ammom ti Dios, mapangkat ti kapilya, mapangkat ti simbaan, kasjalatan. Ngem ibagana ditoy kada tayo nga no kayat tayo kakabsat ti agbalin ana imbag nga tao, masapul nga itad tayo ti biag tayo ken ni Apo Dios. Masapul nga idaton tayo iti biag tayo ken ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Verse 12, kunana, kabayatan na, orayan nyo, ti dadateng ti aldaw ti Diyos. Aramidan nyo ti amin, akabaylan nyo, amang papardas. Iti yaay na. Aramidan nyo ti amin, akabaylan nyo, amang papardas, iti yaay na. Aramidan tayo. Ammo tayon nga si Degen. Iti ay ti Apo kabsat. Ngem ibagana kada tayo, aramidan ti verse 12, ibagana, aramidan nyo amin, ti kabelan nyo, amang papardas ti ay na. Aramidan nyo, ti amin, akabelan nyo, amang papardas, iti yaay na. Madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. So, ti aramidan tayo, amang papardas, iti ay, niya po tayo nga Yasus itata, kabsat. Amin amamati itata. Agdadanggay, agmaymaysada, nga mangipakaamon ti sao ni Apo Diyos. Maaramaten ti Facebook, maaramaten iti YouTube, maaramaten iti radio, TV, kanda dumapay, tapnon maipakaamon ti sao ti Apo ti sangalubungan. Madaydayaw tinapateg, ganagan iti Apo. May sa daytoy amang papardas, kakabsat, mang paalisto, iti panagsubli ni Apo tayo nga Yasus. Madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. May sapay amang papardas, iti panagsubli, kanya ay ni Apo tayo nga Jesucristo. Iti Aramid, Kapitulo 2. Iti Aramid, Kapitulo 2, versikulo, Aramid, Acts chapter 2, verse 17. Kunana ditoy, daytoy ti aramidek to, kadagiti maudi nga laldaw, kuna ti Diyos. Ibuyat kunto ti espiritu kat iti sangatawan. Ipakaamon to, dagiti anak yu ti mensahek, makitan to ti sirmata, dagiti agdutubo yu alalaki, kat agtagtagainap to, dagiti lalakay, kada kayo. Madaydayaw tinapatay, ganagan iti Apo. Daytoy pa iti maysa amang papardas itata. Iti panagsubli kanya ay ni Apo tayo nga Jesucristo ti pannakaipangato iti iglesia na kakabsat. Dayjay pannakaibukbuk iti espiritu na kadagiti kamkameng ti iglesia. Ket daytoy kuma itata dagiti tarigagayan tayo nga adda kumadakkel nga revival kada tayo amin nga mamati. Tapnon maibukbuk ti espiritu na kada tayo bayat ti panagururay tayo. Iti pan nakaipangato, kakabsat, bayat nga gururay tayo, iti pan nakaipangato, at dakumati espiritu ti Diyos, nga marikna tayo, kabayatan na, nga urayan tayo, kat daytoy, kakabsat, agbalin tayo anapasnek, agbalin tayo nagaget, agbalin tayo nga narigta, dito ito, nga ibukbuk, ti espiritu ti Apo, kada tayo ti espiritu na, madaydayaw, tinapateg, nga nagan iti Apo, kat ibagana ditoy, dagiti lalaki, kunana, adanto dagiti sirmata kadakwada, dagiti lalakay, adanto kadakwada, dagiti tagtagainep, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Iso nga iti daytoy, nga rabii, tulungan na tayo kuman ni Apo Diyos. Kakabsat, iti panagururay tayo kenkwana, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. The coming of God, called the day of God, aldaw ti Apo. Kakabsat, dahito iti aldaw ti Apo, because God then be manifested in His power and glory, madaydayaw tinapateg nganagan ti Apo. Daya aldaw ti Apo kakabsat, ipakita nanto tinakaskas daaw, ipakita nanto nakakaskas daaw ken dakdatlag nga aramiden iti Apo daytoy. Ket daytoy makitan to dagiti anak na, makita tayon to nga anak iti Apo kakabsat. Anya daytoy datlag, nakaskas daaw, nga aramidan ni Apo Diyos, iso dayjay, pannakaipangato tayon to,
amamatikan kuana, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo, daytoy ti orayan tayo, makita tayo, kakabsat. Ado dagiti makita tayon, nga nakakaskas daaw, datdatlag, nga ramiden iti Apo, kadagiti biyag tayo, ngem addapay dakdakkel, nakakaskas daaw, nga aramiden ni Apo Dios kada tayo, madaydayaw iti Apo. Anya dayjay kunak manen, dayal daw to ti Apo, nga aramiden na kada tayo, dayjay pannakaipangato tayon to, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Dios kakabsat. Daytoy ti ekspektaren tayo, daytoy ti panagmanifestar to ti Apo kada tayo. Daytoy ti panangipakita ti Apo ti pannakabalin na kadagiti suamin amamatikan kuana. Gapot ta asidegen amapasamak daytoyen kakabsat. Asidegen amaaramid daytoyen. Asidegen amapasamak daytoyen. Urayan tayo nga si Aanos. Urayan tayo nga si Aanos. When addan tayo kumaiti tarigagay. Ket daytoy ket ekspektaren tayo. Ken anusan tayo daytoy. Ngor urayan gapu ta asidegen iti panagsubli ni Apo tayo nga Jesus ayayaten akakabsat. So ibagana kada tayo, believers are not only to anticipate Christ's return but also desire. Maddan tayo kumaiti taragagay. Saan lang nga namnamaen tayo? No di kat di maaddan tayo tinamnama, iti panagsublina, ngem maaddan tayo kumapay, iti tarigagay. Kapsat tarigagay. Nga dayjay tarigagay tayo. Makita tayon to ti Apo. May kadwa nga Timoteo kapitulo 4 versikulo 8 kunana, ita agururayan kanyak. Praise God. Agururayan kanyak. Tigunguna ti balegi. Tikuruna ti kilalinteg. Nga itad ti Apo. Tinalinteg nga akum. Iti daytangal daw. Ket saan lang agpaay kanyak. No di ket kadagiti amin asi ayat. Nga agururay tiya ay na. Madaydayaw tinapateg. Nga nagan iti Apo. Daytoy nakaysayaat. Kakabsat dito 2 Timothy chapter 4 verse 8. Gaputa ibagana kada tayo nga agururayen. Agururayen. Dayagun gunat tibalegi kada tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Anya dayagun gunat tibalegi nga agururay para kada tayo. Dayay makun ko na nga crown of righteousness. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Kuruna ti kinalinteg. Tited to kada tayo. Madaydayaw ited to ni Apo Dios kada tayo. Kakabsat. Iso nga saan nga masayang dagiti panagbalin tayo nga napasnek. Saan nga sayang ti panagbalin tayo nga aggaggaget. Iti panagserbikan ni Apo Dios. Saan nga pasayang ti panagbalin tayo anapasnek. Iti panagserbikan ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Saan lang nga para kanyak? Saan lang nga para kada kayo? Ngem para kada tayo amin daytoy. Nga gururay agunguna kada tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Gaputa ko na saan lang agpay kanyak? No diket kadagiti amin. Amin. Nga si ayat nga gururay ti ayaay na madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Iso nga no si ayat tayo, nga gururay, ijay pannakaipangato tayo kakabsat. Tapno ilasin na tayo dito lubong, nga napno ti kinadakes. Ilasin na tayo ni Apo Dios, iyadayo na tayo dito lubong, nga napnuan kadagiti kinamalagbasol. Iyadayo na tayo, isina na tayo ni Apo Dios. Iti dito lubong, anapnon, iti pandemic. Kakabsat. Saludsud tayo, kanon to nga dat panakapukaw, dahil ito nga pandemic, dahil ito nga COVID-19, saan tayo nga mo? No kaanot panakapukaw na, nilaing Apo Diyos ti makam mo, no garamid iti milagro, kakabsat. Iso nga, mapantayo dito verse 13. Ngem namnamaen tayo ti ingkar ti Diyos, baro alangit, baro adaga, apag naedan to ti kinalinteg. Verse 14. Iti kasta gagayem ko,
bayat ti panagururay yu iti daytang aldaw, makikapya kayo iti Diyos, ket ikagumaan nyo ti agbalin anadalos, ken awan pakapilawan na, iti imatang na, madaydayaw ti napateg, nganagan iti Apo. Dahito iti aramidan tayo itata. Bayat nga gururay tayo, iti panakaipangato tayo, bayat nga gururay tayo, ti panakaisina tayon, iti dahito nga lubong, kakabsat, ibaga na kada tayo. Umuna, magikapya tayo kaniya po Diyos. Ikapya tayo. No, dadya nagbasulan tayo, no, dadya nagkurangan tayo, no, dadya nagkapuyan tayo, ikapya tayo, ti bagi tayo kaniya po Diyos. Dumawat tayo, ti panagpakawan kankwana, kat niya po Diyos, si dadaan nga mang pakawan kada tayo. Anyaman nga kita a kinarugit nga makita tayo kada iti biag tayo. Kabailan ni Apo Diyos apakawanen dayta. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Sumaganad nga ibaga na ditoy. Ikagumaan nyo ti agbalin nga nadalos. Ikagumaan nyo ti agbalin nga nadalos. At datayo ti 2020 panawen ti kinadalos, ti tawen 2020. Ulitek, ti 2020, panawen ti kinadalos. Mapangkalang di ta CR, rumwar ka, buggo ka, rumwar ka, sanitizer ka, alcohol ka, agawid ka, ag-sanitizer tayon tumanen, ag-alcohol tayon tumanen, into no bigat, mapantayo ti pagluganan tayo, adda itugtugot tayo nga sanitizer. Anya na kinadalos tayo itata. Nga panawen. Idi last year, adalayang marigreg tayo, numangan tayo ti kandi, adalayang marigreg tayo, pidutin tayo. Awan 5 minutes, kanen tayo. Ibaga tayo, awan 5 minutes, kanen tayo, haan? Idi last year, idi na minsan nga tawen. Kasi nagbayagi na ya. Ngam itat tanga tawenen. Ay na, haanin nga mabalinen. Dagdagos tayo nga ipan tayo, di basuran. Gaputa, managdaldalos tayo matlao na yan. Managdaldalos tayon. Praise the Lord, hallelujah. Iso nga, anya lagad dinayat, iti sangalubungan, sangalubungan dahito nga panagdaldalos. Hanlay nga datoy dito Amerika, or yung Pilipinas, or ano ito nga lugaren. Ada sanitizer dita, alcohol dita, itagtugot tayo, adati sanitizer, adati alcohol nga itagtugot tayo, kanda dumapay. Adati face mask, itata ibaga daman ti face shield den. Apo yat adayom Apo Dios saan kumapasamak daytoy. Daya panagarwat tayo, baga pagarwatan tayong tumanen iti gown, daya PPE, daya arwatan ti doktor. Idi magbag na tayo dito sa kalsada, naka-PPE tayo, when naka-gown tayo. Apo, yad adayo kuman ni Apo Diyos. Saan kumamot maaramid dayayan, kada tayo. Praise God, hallelujah. Kakabsat, sapay kumata, saan tayong admadanon mat dayayan nga panagarwat tayo. Datay aminen, puro naka-PPE, naka-gown tayo, nakabutas tayo, tisel, aramatin da. Iso nga, makita yung ti kinadalos, iti 2020 itata. Anya lagad din, ti kinadalos, ti 2020 itata. Iso akon kunak, Apo, kasta kumamat, iti na espirituan nga biyag, ti tao itata. Masapul met. Iso nga ibaga na kada tayo kakabsat itata. Iti sao ni Apo Diyos. Iso nga, naudi dayto 2020 a kinadalos. Naudin. Ti sao ti Apo ibagana, ngagbalin kayo nga nadalos. Idi pa, ibagbaga ti sa ti Apo, hindi pa nagbalin nga nadalos. Aging gana itata, hanpay nga nauma, ti sao ni Apo Diyos, amang ibagbaga kada tayo, ti pa nagbalin tayo nga nadalos. Madaydayaw, tinapateg, nga nagan iti Apo. Kaya't nasawen, daya biyag tayo nga na espirituan. Biyag tayo nga na espirituan. Tapnon makikapya tayo iti Apo, ikagumaan nyo, ti panagbalin nyo, anadalos kunana ditoy. Kaya't awan pakapilawan nyo, iti imatang na, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Kung andya pa'y pakapilawan tayo, no, ala, nakadaldalos tayon.
sanitizer dita, alcohol dita, face mask dita, face shield dita. So, makita tayo nga nadalos tayo. Awanan ti COVID-19, mabutingan ti COVID-19. Madaydayaw tinapateg, nga nagan iti apo, kabsat. Ngayon, kumustaan tayo met, tibiyag tayo nga na espirituan. Kumustaan tayo met, itibiyag tayo nga na espirituan, itata. Dahil tibiyag tayo nga na espirituan, hantay nga mausar ti alcohol, hantay masapol iti face mask, santay masapol iti face shield, santay masapol ti sanitizer. Tilang kasapulan tayo nga sanitizer, ti saon ni Apo Dios nga mangdalos kada tayo, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Ti saulaing ni Apo Dios, ti makabael, ken man nakabalin, nga mangbuggo, kadagiti miima tayo, saan lang kadagiti miima tayo, intero nga bagi tayo, ti puso tayo, biyag tayo, saon ni Apo Dios, iti makabael, amang balbali, ken mangdalos kada tayo, tapnon awan kuma, iti pakapilawan tayo, iti sangwanan ni Apo Dios, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. So nga, ammo tayo ti kinapudno ti lubong. Ken amin alinaon na, kakabsat, madadael amin alinaon ti lubong. Ti masapul, idata kada tayo. We fix our hope not on anything in this world, but only on the Lord Jesus Christ. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Ti masapul tayo itata kakabsat, tarimaanan tayo, tinamnama tayo. Ket daytoy anamnama, ket saan kuma nga mangnamnama tayo kadagiti kinabaknang tilubong itata. Taduma daytoy kinabaknang itilubong itata. Isut mang laped ti panagbalin tayo anan-anay amamati kan ni Apo Dios. Isu daytoy ti manglaped kada tayo tapno nagbalin tayo anapasnek no daduma iti panagserbi kan ni Apo Dios. Daytoy kinabaknang tilubong itata. Isu ti agbalin no daduma amang laped kada tayo. Iti papantayo no daduma iti pagdaydayawan agserbi kan ni Apo Dios. Gapot ati kitaan tayo laeng ti kinabaknang ti sanikwa daytoy lubong tayo itata ngagdama. Ngem ammo tayo kadi ibagat isaw ni Apo Dios nga dagiti kinabaknang nga dati lubong saan tayon to ama itugot inton matay tayo. Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Mabatin to amin dagitoy nga kinabaknang nga adda kada tayo. Isong ano daduma dagiti tattao nga adut sa nikwana sanda nga maibati-bati ti pagtainganda gabutan napintas ti pagtainganda sanda maibati-bati dagijay credit card sanda nga maibati-bati dagijay debit card sanda maibati-bati dagijay kwartada. Apay ngamin gaputa isu daytoy ti nakaibatayan dagijay panagkita da ket isu daytoy ti manglaplaped kadakwada iti panagserbida ken ni Apo Dios. Isu nga daytoy kinabaknang sanikwa ti lubong ibaga na kada tayo. Hangka pa nga mapmapan, inkanto no bigat. Kunana daytoy kinabaknang ti lubong kada tayo. Inkanto nasapa pa, hangka pa ila mapmapan. Inkanto no mabinsanen. Ngem amuyo kadi kabsat, dagiti makaigawid kada tayo. Manglaped kada tayo. Tapno iti kastaket magunod tayo dayjay blessing ni Apo Dios kada tayo. Isu nga ibaga na ditoy, masapul nga tarimaanan tayo, tinamnama tayo. Ket no matarimaan tayo, tinamnama tayo. Ket saan lang nga dagiti nailubungan, tikitain tayo. Ngem tikit kitain tayo, itata. Kadagito yan maudodi nga daw. Niapo tayo nga Jesus, isu nga Pangulo, dagiti pamati ken panagserbi tayo ken ni Apo Dios. Kuna ni Apo Dios kada tayo, kuna ti Apo kada tayo anak ko, dayta ururnongem mabatin to daytoy. Hambon to maitugot daytoy. Kuna ni Apo kada kuna ti Apo kada tayo, dayti ururnongem ket pararaken kaditoy rabaw ti daga. Hambon to maitugot dagitoy. Aduunay dayti ururnongemon. Aduunay dayti kwartamon. Aduunay dayti urnongmon. Kunana iti Apo. Isu nga kakabsat, hantay umapapal, kadagit no duma umapal tayo ngamin, kadagit nagpipintas ti balayda, umapapal tayo kadagit nagpipintas iti luganda, umapal tayo kadagit nagpipintas iti cellphone da, wenno anya mampay. Dagito no duma ti magkita tayo.
Ti ko makita tayo, Apo, nagpapatikat din ni sister. Apo, nagpapatikat din ni brother. Kas di mamut ti aramidak. Agbalinak mamutten nga nagagat. Agbalinak mamutten nga napasnag. Ipaypaysukon ti agserbi ka ni Apo Diyos. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Kas jay kumati apalan tayo itata. Kadagituyan nga daw. Gaput adda tayon kadagiti panawen. Kakapsat nga maududin. Masapul nga ipukus tayo, ti mata, ti pamati tayo, ti panagserbi tayo kan ni Apo Diyos. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Gaputa di tayo ammo no anyang aldaw. Wenno oras iti panagsubli ni Apo tayo nga Sus. Ti kanta kunana idatay, di tayo ammo na anyat panagsubli na rabii aldaw wenno di bigat. Ibaga di ta duma Domingon to kuma. Iti aldaw nga panagsubli ini Apo Jesus Domingon to kuma iti aldaw iti pannakaipangato. Kuna di ta duma oray man pay no aldaw ti Domingo. Iti aldaw iti panakaipangato no ti biyag na nga adat iti uneg ti kapilya iti uneg ti simbaan hanmet nga makayayo ken ni Apo Dios saan met nga nadalus iti biyag na iti Apo awan man lat sarbina isu nga ora aldaw ti Domingo oray nya aldaw oray nya nga oras iti ay na no nakasagana ti bagi tayo ti biyag tayo no dadalus ken maikari oray nya aldaw oray awan pilpilyan tayo aldaw ti ay na no nakasagana tayo, kan naisugo tayo, nga nananay, tibiyag tayo kan ni Apo Diyos. Gaputa, nasaysaya at met, dadya papanan tayo nga lugar, nga gururayan kada tayo, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Tilaing masapul, kanayon nga nakasagana tayo. Lucas Kapitulo 12, versikulo 35-38, aging nga na 38 kunana. Masapul asisisagana kayo latta, iti uray anya nga mapasamak ken si gaggangat dagiti pagsilawan nyo madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Masapul asisasagana kayo latta. Isu nga masapul nga agsagana tayo latta. Aldaw, rabii, when anya nga oras masapul nga agsagana tayo kakabsat. Verse 36. Akas kadagiti addipen amang paspasungad iti among da amapan napan nakibuda, no sumangpet kat agtugtog, dagdagusen da nga ilukat itiri daw. Dahil iti pangarig, dahil among da, napan nakibuda, kat adadagiti adipen na, agpaspasungad da, ururayan da, no nga sumangpet, dahil among da. Isu nga kunana ditoy, no sumangpet, kat agtugtog, dagdagusen da nga ilukat itiri daw. Madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Verse 37, anyan ang nagragsak, dagdi kakastang addipen, asiririing, ken si sasagana, ang masangpetan ni among da. Ibagak kada kayo, agkawestut, iti panagserbi, pagtugawin nanto ida, iti panganan, ket pagserbian nanto ida, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Apay ngamin, nga daytoy among da, pagserbian na, dagitoy adipen na. Anyat makaiga po. Ni, isodat bus na, pagserbian na, dagitoy adipen na. Isot mangiserbi, kadagiti kanenda. Apay ngamin, gaputan, makita na anapasnek dadagitoy. Gaputan, nakita na nga, no sumangpet, nakasagana da amang lukat iti ruangan. Madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Kasta tayo kumamit amamati, iti Apo kapsat. Anyaman nga aldaw, anyaman nga oras, sisasagana tayo kuma, nga manglukat, iti Apo. Lukatan tayo, gaputa agtuk-tuk-tuk, ti Apo, kadagiti ruangan, dagiti puso tayo, ket kayat na, nga sumrek, kadagiti biyag tayo, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Verse 38, anyan aragsakda, numasangpetan na ida asisagana. Uray no sumangpet ititeng nga tirabii, when no naladaw pay. Madaydayaw tinapateg, ganagan iti Apo. So kayat nasawen, uray teng nga tirabii, when no naladladaw pay, naridam dagitoy nga adipen na. Naridam dagitoy nga tattao. Kayat nasawen,
Dagito nga tattao sanda nga agin tuturog. Nula daya agin tuturog. Narigat abumangon, narigat nga mariing. Haan? Narigat ang mariing. Iso nga, nula at dadagdag kakasjay nga Kristiyano. At dadagdag kakasjay nga Kristiyano. Agin tutulang da, nga dumngeg ti sao ti Apo. Agin tuturog da, nga dumngeg ti sao ti Apo. Iso nga duma, adadya kunada nga nangasaba ni pastor. Ija likod, naturog. Ada naturog, ija likod. Ala, nakaimas ti turog nan. Nalpas ti gimongan, Apo. Nagawid dami nan, ada pa lang jabat maturog. Nakariing, awanen ti kadwana. Awanen ti kadwana, nakaturog. Makita yo? No pan nakaipangato, awanen. Iso ako nakita tayo, ura dat iya unag ti kapilya. Ura aldaw ti Domingo. Iti rapture. No, adamat iya maturog. Hanmet nga na idaton ti biyag na, hanmet nga dalos ti biyag na. Maturog met. Awan mabatin tulat ta. Kabsat. Iso nga, ado, dagiti Kristiyano, no daduma, agin tuturog da, agin tutulang da, kaslahan da mang mangeg, ti sao ti Apo, mang mangeg da, ngam sanda, ngararamiden, handang ibang pangag, iti sao ni Apo Diyos, kakabsat. Iso nga, kunana dito, anyan nga ragsagda, numasangpitan ida, asi sasagana, uray nuswangpet iti nga terabii, when no naladaw pa'y, madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Iso ako nakmanen, hantayo nga mo, iti aldaw, apa nagsubli ni Apo Jesus, iti panakaipangato. Hantayo nga mo na niya nga aldaw, iti panaggunit, iti trumpeta, iti Diyos. Kakabsat, masapul nga nakasagana tayo. Iso nga, daytoy, panakaipangato, daytoy panaguroray tayo, ado dagiti aguyaw kada tayo, ado dagiti manglalais kada tayo, ado dagiti mangkatawa kada tayo, ibaga tayo, iti sao ni Apo Diyos. Akas, idi panawen ninwe, mga saba ninwe, ni Pastor Nwe, Apo, talaga ikarkarig agtrabaho ti aldaw, 5 aldaw agtrabaho, Sabado, Domingo, ikasabana ti sao ti Apo, ibagana ninwe nga umay ti layos. Iti sa nga lubungan. Kuna dagiti tattao kasano nga dati ti layos agrengreng ngaten ti daga. Kasano pa nga kunada agbagtitan nila kay Nue awan daytoy patpatyan yu ket din ni Pastor Nue. Madadadaelan ti ulo na nakatuknon sa ti atang. Kuna dagitoy tattao kaninwe. Awan latam hanga dengdenggan ninwe dagiti bagbaga dagiti tattao. Sige ibagana latta ti sao ni Apo Dios. Ibagana ti sao ti Apo. Anyangay idinalpasen ti daong ngay naramid ni Apo Dios. Sige kuna ni ti Apo. Alistuam nwe ipastrek mo dagiti animal sagdudwa ti pastrek mo. Sige nwe pastrek mo idi makita ti Apo nga nakastrekan dagitoy. Pastor Kemon, kunana, dagiti anak mo, kastamet dagiti ti asawa, dagiti anak mo, kastamet ti asawa, sumrek kayon. Allah, simrek meten, adagdagos dinwe. Jedaong, Allah, matin, tudo. Oh, dagiti tao, aglagaw dan. Allah, itata, agpagpag-aasin, dagito'y tattao. Gaputa awang met pagkamangan dan, ura agbangkada, awanan gaputi pigsa ti tao, pigsa iti danom, malagab da ja bangkada, iso nga, iti kwan, dagiti tattao, agtuk-tuk-tuk dan, iti ruangan, iya daong. Ngayon niya ti kuna ti Apo, tirinikapan, iti tao, tirinikapan iti Diyos, saan amabalin, nga lukatan iti tao. Saan amabalin nga lukatan iti tao. Isu nga, makita yo, dagiti laeng pamilya ni Nue, iti naisalakan. Agbabawi dagiti taon, kuna dagiti tao, Nue, mamati kamin kan ka.
Kunan ninwe, naladaw kayon, kakabsat. Iti kumapay, iti panagbabawi yo. Han kun mabalin nga lukatan, dahil ti ruangan. Makamu kayon ti biyag yo, mabalin na kunan ninwe, di. Iswa kasta, itatang kadagito yung aldaw. Mangas kasaba, ibagbagata yun, kadagito tao. Nga si Degen ti ay na, mabalin nga dut bangkat katawa kada tayo, mangibagbaga kada tayo. Hindi kumapay ang umay. Ngem, agur oray kayo at panawend, agur oray dat panawenda. No handang agbabawi kan sandang ipangag, iti mensahe ti Apo kadakwada, maklat danto ang madadael ken mapukaw, iti sangwanan ni Apo Dios. Daytoy, apanagpadpadaan tayo, ketrumbeng, nga isagana tayo, nga nasaya at dagiti bagbagi tayo. May kadwa nga Pedro Kapitulo 3, versikulo 1. Anya nga rod, akita ti tao, versikulo 11. Anya kita ti tao ti pagbalinan nyo. Masapul nga idaton nyo ti biyag yo iti Diyos. Kat agbyag kayo nga nasantuan. Masapul nga agbyag tayo ana iduma kaday ti tao at agalubong. Madaydayaw ti Apo. Masapul nga agbyag tayo ana iduma kaday ti tao at agalubong. Anya day ti tagalubong. Kakabsat. Agaramid kaday ti adu nga kinadakes. Bisyo dita. Bisyo ijay, ragragsak ijay, ragragsak ditoy, inom ijay, inom ditoy. Kanda dumapay. Ngem dagiti mamati kaniya po Diyos. Adadat yung nagtipagdaydayawan, adadat agkarkararagda, agbasbasada, agdengdengeg da, kadagiti mensahe iti Apo, kadagiti Facebook, kadagiti YouTube, kadagiti TV. Isu dagiti na ipakaigidyatan tayong anak iti Apo kakabsat. Isu nga masapul nga agtignay tayo anatakneng akas gangan na et. Agtignay tayo akas tattao akas gangan na et. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Umuna Pedro Kapitulo 2, versikulo 11, ken 12 kunana. Kakabsat ko, kas gangan na et kan agdaldalyasat iti daytoy alubong. Agdawatak kada kayo. Di kay paiturayan, kadagiti na inlasagan, nga tarigagay. Akanayon amakiranget, iti kararua. Verse 12, agbyag kayo kumaanatakneng, iti matang iti hentil. Madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Isong iti daytoy, nga rabii kakabsat. Masapul, nga dagiti ugali tayo, dagiti tignay tayo, agbyag tayo, nga nadyusan. Agbyag tayo nga na Diyosan. Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Dagiti tignay tayo kuma. Dagiti panagsasao tayo kuma. Agbyag tayo nga nadalusan. Babaen iti napateg nganagan ni Apo tayo nga Jesucristo. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo kakabsat. Iti umuna Pedro Kapitulo 1 versikulo 15 ken 16 kunana. Nasantuan kayo kuma. Iti amin nga aramidyo. Madaydayaw iti Apo. Akas iti kinasanto ti Diyos ang nangayab kada kayo. Kas nailanad iti nasantuan nga surat, agsanto kayo, agsipod tanasantuanak. Madaydayaw iti Apo. Daytoy sao, daytoy the word holy means to separate, to cut off. Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Masapul amaisina tayo meten, kadag iti aramid ti lubong. Kakabsat, maputed meten, dagiti aramid iti lubong, kadagiti biyag tayo, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo, kakabsat. Kasjay kuma, dagiti bibiyag tayo, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Isu nga, masapul nga agbiag tayo, nga na Diyosan. Isu nga, kunak idatay, be diligent in godly lives. Madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Dahito the word godliness means to worship well. Panagdaydayaw nga nasayaat. Panagdaydayaw nga naimbag. Worship well describes a person whose life is devoted to pleasing God. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Ulitek kadi. Worship well is describes a person whose life is devoted to pleasing God. Apay nga umay tayo ditoy, uneg ti pagdaydayawan. Apay nga umay tayo ditoy,
uneg ti pagdaydayawan, gapu laing ka di ka ni pastor, gapu ka di laing ka ni Sister Vilma, gapu ka di laing ka ni sister, gapu laing ka ni brother, haan ko ma. Ngem no kasjay ti pangig aramidan tayo, nasaysayaat nga saan tayo nga umay. Ngem no umay tayo, nga umay tayo ditoy, ti panggep tayo, ken tarigagay tayo, idaydayaw tayo ni Apo Dios. Agsarbi tayo ken ni Apo Dios. Maparagsak tayo ni Apo Dios. Kunana iti Apo, anak ko, umay kan tumanen, agsubli kan tumanen. Madaydayaw ti Apo. Kaya't nasawen, no umay tayo ditoy, maparagsak tayo ni Apo Dios. No umay tayo ditoy, saan nga ni pastor, ti maparagsak tayo. Praise God. No umay tayo, ulitek ka di, no umay tayo ditoy, saan nga ni pastor, han nga ni sister, han nga ni brother, ti maparagsak tayo. No dikat di, dayay Diyos, nga dat ijay langit, amang mangted iti biyag tayo, mangmangted ti salunat tayo, iti daydayawen tayo, sat kuna tayo, Apo, madaydayaw ka, agyaman aklauna. Praise God. Sikat maidaydayaw. Sikat maitantanok iti biyag ko. Kat kuna tayo, Apo, idaton kon ti biyag ko ken ka. Awanan ti reserserbak, itad ko amin ang ti biyag ko ken ka. Aggagageta kun Apo, agbalin akon anapasneken Apo, agbalin akon anaregtan, amamatikan ka. Hallelujah. Hallelujah. Kakabsat, asidegen tiya ay ti Apo. Ipapati tayo ket di, iti agserbi kan ni Apo Dios. No kasanot panang ipapati tayo, iti panagtrabaho tayo, no adda tayo kadag iti pagtrabahuan, mas adda kumapay. Iti panagserbi tayo kan ni Apo Dios. No saan tayo kayat, iti agabsent kadag iti pagtrabahuan tayo. Mas adda kumapay nga saan tayo akayat iti agabsent. Iti uneg, iti pagdaydayawan. Apay, gaputa, daya manggun-guna kada tayo, into nadda tayo iti uneg, iti pagdaydayawan. Anak ko, kunana, iti Apo, bendisyonan ka. Tulungan ka. Han ka nga baybayan. Gaputa adda ka kanyak akan kanayo. Madaydayo ti Apo. Magkararag tayo kadi. Lord, iti daytoy nga rabii, nakitam, dagiti puso mi itatta. Lord, inted mo ti mensahem kada kami itatta nga rabii, Lord. May papan iti kinapasnek, may papan iti kinarigta. Dawaten mi kadi Apo itatta nga rabii, tulungan na kami kadi. No kadagiti naglabas nga laldaw, Apo, nga panagbiag mi, saan kami nga nagbalin nga napasnek? Saan kami nga nagbalin, Apo Diyos, nga naregta? Han kami nagbalin, Apo Diyos, nga makayayukan ka. Lord, dawatin mi man kadi itat nga rabii, pakawaden na kami. Tapos pagbalinan na kami man kadi Apo nga napasnek. Pagbalinan na kami kadi Apo Diyos nga nagaget iti panagserbikan kan Apo. Saan kami kuman ngagliliway kan ka? Kaya't mi Apo nga da kami kumakan kanayon dita presensya. Kanayon kami kumaapo Diyos nga may ayod ka kadagiti alaldaw dagiti panagbiag mi Apo. Iso nga iti daytoy man garabii Apo Diyos. Dawaten mi man kadi tulugan na kami, Apo Diyos. Kabayatan na Apo nga gururay kami. Itipan na kaipangato, Apo Diyos. Kabayatan na nga urayan mi, itipan na kaipangato, Apo. Dawaten mi, nga pagbalinan na kami kadi Apo Diyos nga napasnek. Pagbalinan na kami kadi Apo nga naregta ti panagserbibikan ka. Madaydayaw day tarapatig nga nagan mo Apo Diyos. Madaydayaw ka. Bendisyonam daging kakabsat nga agdengdengeg kada kami Apo Diyos. Ita ditoy Apo
Commission for Christ Fellowship. Dawatek kadikan ka o Dios nga sagidem ka dagitoy nga kapsat nga agdengdengeg kada kami. Bendisyonam kadida, tulungam kadida Apo Dios. Kat sapay kadi Apo nga ramidem kadida nga naregta Apo iti panagserbikan ka. Aramidem kadida Apo Dios nga napasnek iti panagserbikan ka no nagliway daman kadi Apo Dios. Dawatek kadi Apo nga isublim kadi kadakwada day kinapasnekan kadakwada madaydayaw day napateg nganagan mo Apo madaydayaw day napateg nganagan mo dawatek kadi kan Apo nga punwen na kami kaditi espiritum amaming nailangitan. Punwan na kami kaditi espiritu Apo. Kat ipariknam kadi kada kami Apo Dios. Iti pan nakapunno mi Apo. Iti espiritum. Kadagitoy maududing alaldaw. Madaydayaw day tanapateg. Nganagan mo Apo. Madaydayaw day tanapateg. Nganagan mo. Lord, dagiti saom kumanga nagiganda iti daytoy garabi. Saan kumanga mapukaw kadakwada. Kadagiti puso da. No di kat di o Diyos, imulam kadi. Kadagiti panunot da. Imulam kadi. Kadagiti puso da. Dagiti kayat mo, Apo Diyos, nga ipakaawat kadakwada iti dayto yung rabi. Tapno iti kasta, inton agsubli ka, Apo Diyos, kat mairaman danto nga maipangato. Madaydayaw dayto na patignganagan mo. Uray pa'y kadi, Apo Diyos, kadagiti paset, dagiti pamilyami, amaming nailangitan. Sapay kadi Apo, nga pagbalinam kadida nga napasnek, naregta ti panagserbi, amaming nailangitan. Dagiti kakabsat mi, dagiti anak mi, dagiti kakabagyan mi, naganak kada kami. Ikarkararag mi da, iti daytoy garabi, kad ka po Diyos. Tapnon pagbalinam kadida nga napasnek ti panagserbi Apo. Pagbalinam kadida nga nadalos. Dito sa guwanam. Kat indaton da kumatibiyag da ka. Madaydayaw ta na patingganagan mo. Dagijay kakabsat nga nagsanod ti panagserbi. Dagijay kakabsat nga nagsanod iti pamati Apo. Isublim man ka di kadakwada. Nadya kinarigta po kadakwada itata nga rabi. Isublim ka di napukaw nga ayat ti panagserbi na ka. Amaming nailangitan. Tapnon itad mo nadya tarigagay kadakwada po. Ngagserbi na ka. Ayatan da ka. Patsik o Diyos. Ngayayat na midakatsan mo kayat ama pukaw. Dapo di Diyos dito sa guwanam. Panyaman ka di ti aramidam nga pamuspusan, Lord. Aramidam ka di. Tapos makapagsumli na ka. Makapagsumli na kumakad ka po ti panagserbi. Nyaman da gijay nga nakadadailan da. Dawatik ka o Diyos. I-restore mo ti pambati da. I-restore mo ti panagserbi da po. Madaydayaw ta na matingganagan mo. Madaydayaw ka po. Madaydayaw ka. Iti na ito yung harabiya po Diyos. Agyaman kami. Agyaman kami ti presensyam, agyaman kami ti espiritum, agyaman kami ti saom, Apo Diyos. Madaydayaw deta na patignanagan mo. Apo, ikumit kan italek ko kan ka, Apo Diyos. Dagitoy amin kan ka. Tapnon pagbalinan na kami, Apo Diyos, nga napasnek ti panagserbi. Pamatikan ka, madaydayaw deta na patignanagan mo. Kukwam Apo ti sa amin nadayaw glory kan panagyaman. Kan Kristo Jesus nga po mi, dawaten mi amin dagitoy. Amen. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. So, tiyampunan tapno no.